Салимахан Эсенбулатованы сёзлери. Хоншуларым, таман уьйде тургъаны. Гелигиз де бир-биревге къатнайыкъ. Бизин уллу аталардай шатлыкъда, йыбав этип, татывлукъда яшайыкъ. Сёнюп къалсын телефонлар ишлемей, татывлукъну, къатнавну ёлун япгъан. Булай чыдап дагъы турма ярамас, уллу-гиччи телефонлагъа бакъгъан. Айтыв да бар къалгъан ата-бабадан: къардашынгдан сагъа ювукъ хоншу деп. Яхшылыкъда, яманлыкъда биринчи чабып гелме хоншунг бар яхшы деп. Гетип бара маънасыз оьмюрлер де. Сагъынаман татывлукъну, къатнавну. Гелигиз де бир агьлюдей жыйылып, яшнатайыкъ яшлар учун яшавну. Аман арив лампа ярыкъ янагъан, жыя эди хоншуланы ахшамлар. Къый тезекни кёрюкдеги жыжымын, иссилигин сакълай эди хоншулар. Болмаса да долма-пилав ашама, нече де бек яшай эдик татывлу. Гьали буса олтуралар ватсапда хоншу яшлар бир-бирине ачувлу. Ёкъ, чабылмай балбашларда чаналар. Ашыкъ оюн къалды батып ёлларда. Къабакъ алда топ ургъандай очарлар, хужу къалсын телефонлар къолларда. Гери уруп токъаслангъан къапулар, киритленди ябып ёлун къатнавну. Къалмукъ чай да шекер чайгъа айланды, бар татывун тайдырып бу яшавну. Къучакълашып салам берген хоншулар, «Привет» деп башын сыйлай ариден. Бала салгъан тавукълардай къатынлар артыкъ абат алма сюймей еринден. Хоншу авул яшамаса къыйышып, не болажакъ гележеги дюньяны? Къозгъалыгъыз, хоншуларым, къатнайыкъ, эсге алып гележегин яшланы. Айланагъа яйып тютюн ийисин, якъ, ажайым, тезлик булан кёрюкню. Бизин къатнав, бизин дослукъ, татывлукъ къавуздурсун татывлугъун сав юртну.